ngasisu mayamgidamakta video amakaktang puduna laksari haliba video asi kari karam tawbuno haibududi ai haidokjararoi hantakki asina second part ni first part yengbidriba channel singidamak description dagi link phangbigani video asida saktam langliba khradangi maming panjarabada mamangi video da lining bani paduna sakkeng munu padu bu nei khai khibugum hantak kisna ju nei khai ge haina khaluraga ona taina bada sakkeng muni paduna nei sillakhibagi saktam langkhiba sorok khaibam ge setaje aduga mamangi video da esu amuktang laman khumge haina khalhauba adugum lebani paduna hantak kisda laman khumkhibagi saktam langkhibani pasana sabung bamge nongdamba video asida dharma matabu amadi lining amatabu ikuna hanthana yengjaba kalisu lejade khudingmak mayamgi nungaina ba entertainment oina samjaba video ni medeng taminarasi flashback loirabani na hujikti makha taba warida muk taminarasi ngaini Angira siang au biang betul mati sekitar. Oyambo. oi halo Ya ba ai ne khang ni mo. na nang di da ke dong lai ba Sando ti yung gi sung thau ne lam ba. ai nang ngai ni ne wari sa do men ma nagi lining lambi ID Govinda de kurumbu adugi lining lambi de de kamai tawbu kopa wai du kita lingana yamba Oh, yam nungai grab jani de yamba. Ma wek ma gi nambu sonjaradi bunsi je mare hau thok na lai bugum hek tawi wa ba je oi mag hi kawi thabai ngang sa thok pusida ko tau thunga yadana tau thabak sida mai ga paktana yamna magi namu sonjarga yamna nungai jam hun tawe wa khanda jai Sri Ram Krishna lai pray mani I pray Krishna nupi hatpado yamba wa ngang su su ngang hin yamba ai chokan go kal ai na ai na ashim ni ne dire yamba ini Krishna nupi hale nang ti mutu pa pa fi nang ta parman nai babo nang Krishna lila tarba tari yamba aduda kangsagi masunupi putana bra kenwa malai bedo mana Krishna na ngangoi ngai phamung da aidi sagai nom da nom sagai nom na leiri ngai da muziki putana kangsagi masunupi duna mana maya torga Krishna si halgi aduna lakon atanda mana maya torga maungagi saktam lorga mana amrita dupi takamatam da Krishna jana ibungo jana khangakana masi maya torga lakon batar gidi masi in hattaredna manungi chibung kin gongwan lesin thoga hathiba kangsigi masrupi putna hathibu nupi dubu tumita adoi batar gidi ibungo du nupi hat ibungo ne da kari hay mamatoi chumra adoi tadi ai gibungo nupi hat pana kurumji ai ibungo Sri Govinda nupi hat pado sanju hat pana nupi ya ba ne to ke yam sum chawala khani go ai na hay do asyang bani ne kainu yamana hidak na thakela kainu nangna sum karan sum ngambi dikeno kainu sanali dikeno kainu sanali dikeno ba sanna halle haibadi ingaw ngai ko nangu sawin haibadi Krishna gi lindata boka so ko ba Krishna gi manai do haidi soire natte kangsagi manai do mana kangsang mangonda Krishna haluso naiba matam da mana sangi saktam langeraga ibungo bu hat palak pa matam da ibungo Sri Krishna na ibungo Sri Krishna masih buat palak panena mana ngadi boka sona walak pa sandu bu mana hai halaga hati ba sando madu handong la madu sa madu betar gidi
Krishnaji sanghale haibada kari kai iyamba adutadi aigi bungo si Govinda salhat pado Jwar wala Jwar ning thau oi bani madi Jwar nang to khlai sum amani sum ya khlai sum akum su jeli gino yam gino Jwar sar badi gino Jwar ma pidi gino ngai ko aina haibado asing ni ba nang saun ya manang sadi ngang je sumai ni ying gini uni nang mi sistem ya ore da sum ngako ai ai mun na taw ai na jin nang sukta thadde ai taage Mahabharat ki matamda Mahabharat abdu tai Mahabharat ki matamda Krishna haibdi Yudhishthir amadi Krishna na Yudhishthirna tawbo sanaba matamda mathang thadokpada thadokningai leitadana magi Krishna duna magi mananuti Draupadi du tawboda thadokibadu matamda Krishna na Draupadi du Yudhishthirna thadokpa matamda Duryodhana baganoduna manau padat pro fi mulu naiba matamda Duryodhana masamdalla asingu mapido joro ki matamda abadi mana Krishna na please supply the labdu mana nupi di musuh paya dia na joro togana abadi mana nupi tu bo to bodo haduan mangamba maji Jwar ni thauna tadi kaino sumne ai bos Jwar wala nupi hatpa sal hatpa adune ba sumbanye ba ni haji adu ai mu yeurage na mu khalauro ngahal ai na mu thanbado na mu khalauro